this video talking about the news of the nature. That is a famous UK magazine, UK science magazine. And this video is first in English and second in Japanese. はい、こちらは英国の科学雑誌 Nature の記事をできるだけわかりやすく解説していこう。まあそういうものでございます。で、and today's theme is Gene editing research in human embryos gain momentum. 肺の遺伝子組み換え研究に弾み。人間肺のですね、正確に言うとね。で、最初は英語で、その後は日本語で。で、スライドも使えないからやっていきたいと思います。Okay, let's start. In recent, the Chinese researching team announced they achieved the gene editing of human embryos, and it caused a big fire. Make a fire to many researchers for researching it and conflict about conflict and yield about their thinking that that is whether that is true or not in the ethical thinking. But the Frederick Runner, who is the researcher in this Karolinska Institute in Stockholm, says he never thinks that this his debate gene editing becomes like this, and he thinks he may get more and more approval from a lot of people. Many researchers in this debate think why this research becomes the big problem in ethics. And other researchers in many researchers think, and the ethical committee in Edinburgh University think there is no problem about the Chinese research because it is important and necessary for research about the gene editing in embryos. So the many researchers think it is important and there is no problem. Of course, in last year, in December's international committee, many researchers and ethicists think, and then they announced that the using of the embryos that can be pregnancy must not use for the gene editing research, but it is on the ordinary research, not in the partial research, not in the particular research. The Chinese research is started in 2014, and it is research about the blood disease, and it is very important for the research about gene editing. But when this research
uh, published on the report, it caused a big problem about ethics. The researchers in Kansas University, who is reproductive biologist, and David Albertini think the Chinese researchers thinking, and their research must should be appealed to many people. And the Chinese team think they have to protect. They have to protect, and they should follow the decision. Follow about the decision in that summit that they should not use the pregnancy embryos. Many researchers who is listening about the gene editing is started for more and more study, further studies. And the learners team started to research about the intellect of gene when they use the CRISPR-Cas9's gene editing. In this research, they are not they are using the embedded embryos, and that is no problem in ethics. Some researchers think we should use the that can pregnant embryos must be used, and if not, the medical research will stop because of the loss of the practical using. But if they do it, the separation from the ethical from the ethics will occur, and a lot of conflict will occur. We must, the researchers must, cooperate with the ethics and thinking about more and more, and make some make the answer about the next medical research. We have to make a next research with the ethics. はい。よいしょ。この日本語でいきましょうか。中国の研究チームが遺伝子組み換えに成功したということがありました。で、それ以降、世界的な遺伝子組み換え研究に関しては、論争がワイワイとやっているわけです。が、この研究を、同じような研究をしているストックホルムのカロリンスカ研究所にいるフレデリック・ランナーさん。彼曰く、まさかこんな大騒ぎになることはなかっただろうと。少なくとも我々の中では、もっと他の人が賛成してくれるはずだ。そう思っていたというわけです。彼と同じように、多くの研究者たちはなぜこれが問題になるんだろう。そう疑問に感じています。また、エジンバラ大学の倫理委員会は、中国におけるこの研究は問題ないと考えています。そして、これは遺伝子組み換えの研究のためには必要であると、そう考えています。これもあって、多くの再生医学の研究者たちは、これが問題ないことであると考えてきました。が、現実にはそうでもないと。実際、昨年12月の国際会議では、妊娠した肺を遺伝子組み換え実験に使うのは良くないことだ。使用禁止すべきだと。そういうことを発表しました。
これは多くの研究者たちと倫理学者たちが共同で発表した話です。しかしこれは一般的な研究にのみにおいてであり、当然特別な研究においては許されるという考え方でした。さて、中国チームの研究というのは2014年初めからスタートしていたので、言うてみれば止められなかったわけです。もう始まっていたわけですね。が、これが雑誌に発表された際には、これは倫理的におかしいんじゃないか、問題になるんじゃないかということで、大騒ぎになったというわけなんですね。で、これについて、カンザス大学の再生生物学者、デビッド・アルバティーニさんは、中国チームのより詳しい発表内容であったり、その考えを多くの人に知らせるべきであろうと。そうすればおそらく分かってくれる人も増えるんではないか。そう話しています。実際中国チームの研究というのは、いわゆる避妊医療に使われるためで、結局使われなかった肺を使っていたということで、言うてみればどっちにしろ捨てる肺を使っていたと。どっちにしろ胎児になる予定がなかった肺を使っていたから問題ないという点。また彼らは、中国の研究チームは、そういった妊娠にすることができるような肺を使ってはならないと考えているということ。そういうことを発表していくべきであるという点ですね。で、一方で、遺伝子組み換えに取り込んでいる研究者たちというのはまたさらなる研究を進めています。最初に出てきましたランナーさんらのチームは、この遺伝子の動きがどうなっているのか、遺伝子がちゃんと組み込まれているのかということを追跡調査しようとしています。この研究では、いわゆる試験管内で作られた、倫理的には問題ないであろうと考えられている肺を使っています。一方で、一部の研究者たちは、科学の発展のためなら仕方ないのではないかと。妊娠可能な肺でも使わなければいけない場面が当然あるわけであり、それをしていかないと今後の研究に滞りが発生してしまうんではないか。そう考えています。ちょっとマッドサイエンティスティックですね。が、そんなことをしてしまえば当然ながら倫理学者たちであったり、世論であったり、そういったところからの批判は免れないわけであり、さっきもちょっと言いましたけど、マッドサイエンティストみたいな感じになってしまうわけです。そのまま押し通してしまえば。そういう倫理学とかね、そういう世間の命であったりとか、そういうところと共存してこそ、おそらく次の時代の医療、そういうものがあるんではないかということでした。はい。And this is consultation about these videos. こちらが参考 URL になります。And this video is by MASAHIRO UMEMURA. Thank you very much for listening. Goodbye.